Bu sizin fikriniz gömlek meselesinde. Sont rencontrés deux équipes où une équipe a été supérieure dans l'organisation du jeu, dans la préparation physique. Oyunda iki tane ekip vardı. Biri oyunu daha iyi kuran, daha iyi organize eden. Çünkü ben bu grupta Ukrayna'nın en iyi top oynadığını düşünüyorum. Zira oyun kuruluşu ve oyun organizasyonu açısından daha rahat yapıyorlar. Daha dikkatli olmalıydık. Plus disponible à s'entendre l'un l'autre. Daha birbirimizle iyi anlaşmalıydık. Essayer de contrôler le jeu. Parce que c'était difficile. Yani kolay değildi tabii ama oyunu daha rahat kontrol edebilmeliydik. Ukrayna qui a une équipe formée en deux clubs et nous qui avons une équipe formée de 15 clubs. Ukrayna ekibi, milli takımı iki tane kulüpten oluşan oyunculardan kurulu. Bizim milli takımımız ise 10-15 tane değişik kulüpten gelen oyuncularla kurulu. C'est la différence. Ukrayna qui a des joueurs qui jouent tous les matchs. Türkiye qui a des joueurs qui jouent de temps en temps. Ukrayna'daki oyuncuların tamamı her maçı oynayan oyunculardan kuruluydu. Nous avons perdu le jeu aujourd'hui sur le contraste. Ils ont été plus forts, plus rapides. Biz bugünkü maçı daha süratli oldukları için, ikili mücadeleleri kaybettiğimiz için kaybettik. Ukrayna bu maçı kazanmayı hak etti. Ama comme d'habitude, bunun yanında söylemek istediğim bir şey daha var. İlk yediğimiz gole kadar ki açık, bariz bir offside goldü. Bu ana kadar dengeliydi oyun dengeli. Sonra 1-0'dan sonra biz de kontratak yapmaları için boş alan bıraktık. Bundan faydalandılar. Yani out'a çıkmış bir topu içeriye sokaraktan bu televizyonda gördüğümüz şeyler, yani bizim yarattığımız şeyler değil. Out'tan gelen topun tabii ki bu da gol sayıldı. 2-0'dan sonra oyuncuları motive etmek kolay değildi. Ama bir de tabii verilmeyen bir penaltı var. O konuyu da atlamamak lazım. Açık bir penaltı. Bunlar sahada olan şeyler. Ama Ukrayna bu goller olmasaydı başka goller de atabilirdi tabii. Ama hak ettiğini söylüyorum. Bizim 3 günümüz var önümüzde. Neler yapabileceğimize dair. Compenser le manque d'activité des joueurs comme je ne veux pas donner de noms. İsim vermek istemem ama qui ne joue pas, qui s'entraîne peu. Az antrenman yapmış oyunculardan değil, daha farklı bir kadro çıkarmayı düşünüyorum. Ça c'est le football turc en ce moment-là. Şimdilik Türk futbolunun durumu Fenerbahçe qui joue avec 9 joueurs étrangers. 9 tane yabancı oyuncu, 2 tane Türk oyuncuyla oynayan büyük kulüplerimizden çıkarabilecek Türk sayımız çok fazla değil. Doğal olarak zamana ihtiyacımız var. Biraz daha fazla çalışmamız gerekiyor. Yani Türkiye'nin çok iyi ekibi olduğu zaman, yani çok iyi sonuçlar aldığı zaman, baktığınız zaman bir çekirdek kadrosu olan bir kadrosu, yani oyunculardan kuruluydu. Neyse. Sont des joueurs qui font ce type de jeu depuis 7-8 ans. 7-8 senedir beraber oynayan, Shakhtar'da 7-8 senedir beraber oynayan oyunculardan kurulu defans ve oyunun yönünü çok çabuk, hızlı süratli bir şekilde değiştirip ve ileriye doğru topu taşıyan cesaretli bir oyun sergiledi. C'est vrai que nous avons fait un jeu biz daha statik bir oyun gösterdik rakibe oranla baktığınız zaman. C'est pas un problème des joueurs, si j'ai un joueur ou l'autre, c'est pas un problème. C'est un problème de kim olursa olsun, kim oynarsa oynasın önemli değil. De la préparation de l'équipe, du système de jeu, de l'organisation. Bu oyun sistemine, oyun kuruluşuna, oyunu kurgulamaya biz de yapacağız. On a un peu de si le temps, on n'a pas. Zaman. Je vais expliquer. On a perdu devant une meilleure équipe. Et ça, il faut le reconnaître, nous sommes des professionnels. Il faut analyser bien ce que nous avons
fait. Et dans 3 jours, il faut jouer de nouveau. C'est différent parce que l'Ukraine joue le meilleur football de ce groupe. Le classement, quel type de classement? On a toujours la chance. Je dis on a toujours la chance. Grupta hala şansımız devam ediyor. İzlanda'nın kaybetmesi olayda çok farklı bir boyutu taşıdı tabii bütün grubun durumunu. Bütün 4 ekibinde şu anda artık biz tabii 3 maçımızı da kazanmak zorundayız ve bu tabii grupta diğer bütün 3 İzlanda'nın dışındaki 3 ekibi de aynı zamanda bir üst tura çıkmak için umutlandırdı. Ama bu biliyorsunuz bu tür hesapları siz gazeteciler daha iyi yapıyorsunuz. C'était concernant le téléphone que vous étiez très... Non, mais le téléphone était... J'ai démontré à l'arbitre qu'il a... Hakeme gösterdim. Il a 2 phases prises de la télévision où on voyait clairement avec la ligne que c'était offside, premier but. On voit le soleil qui était le ballon dehors du terrain de jeu. Hakeme ilk maçtaki offside'ı çizgisiyle birlikte gösterdim. Gösterdiğimin ikinci goldeki diğer topun out çizgisinin ne kadar geçtiğini gösterdim. Sonuçta buydu yani. Il fallait demander excuse, au moins ça. En azından özür dilemesi lazımdı. Çünkü l'intervention de Besedin'in Serdar'a yapmış olduğu hareket de burnunun kırılması, dirsek bence hiç tartışılmaz bir kırmızı karttı. Ama bunlar tabii dediğim gibi oyunun içindeki bazı epizotlar yani bazı bölümler. Ama Ukrayna kazanmayı hak etti. Evet. De nouveau, je répète, ont été des épisodes négatifs oyunun içindeki bölümlerden Ukrayna'ya avantaj sağladı. Le début, le penalty, olan iki tane gol, penaltı ve burnunu Ukraine a été meilleur, ama mérite de gagner. Ukrayna'nın peut-être que s'il ne marquait c'est bien, peut-être qu'il m'a marqué. Goller olmasaydı başka goller de atabilirdi. Ama Ukrayna bu galibiyeti hak etti. Bunu söylüyorum. Okay, c'est ça, c'est clair. Yoksa başka bir şey yok.